Nerate bata giteko bamenta amache. Robert moko mumanya no munyabiasara arega ali Bosongo nainde natokineretie omusubati kurwang'a ima yosine omusubati omorende tosine olete omusubati eke gusina gikere oh igonto mato omusubati omorendete nera akamorenda biya mono. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Bwana ni mwema. Na inche agaiga. Karang digiretiga awangina ndoche bagogete mogete. Umugambi oyo nakimoroche. Na inchoma eteni ndwete kenyorubu nekiga. Lakini gente kitinanya koraki. Tinanya karora. So umugambi taka kuinyora abagotu. Umata abagotu bachete bakibwa. Lakini umugambi oyo gente kagicha achakire. Nenda gendre gukora igo. Tatiga. Nakimoteba. Steve no musani one. Neno moiri. Akabwatu mujige kabiro enateba na lazima echen koreki. Aba taji tigo tebi na ki na nkobokori nare gekende erinde na incheko support. Lakini mnane sana akagire chisimi njeregetiga. Lakini wangire gento gake na bonko nkomoa erinde rirako ba nyor na nje kyana gorete ngakiende mugambi watatebi nalitokuwe banga bia lakini mimi shiringi chiri busa tona kimagoteba komenta nayo nachigeto mugaka masese tari konyara goika mumusaberania omusubati oye uri machi ng'umbu nere nateba mogoika mbagurira amache eshiringi chiri 15 oyo mwabo oyo igo tari buya namabere nare mwanywa iyo tanyora na bakonyora omusubati nare korokuruzi okora sense moya wasko nere ogura amabere a 25,000 igo mwanchiri moigwete ngotebia nde timu omusubati ori nateneni akorokujiani korutara chambili noara mbale na nas nere mumatibu na batokobwaterana ase ogokonya abanto baito na barabwo nko babare transport ase abagaka baria baetaneti 90 years ngoeta tore round torike bari mwachigetu onye tobwatie esimi oyo korendete nere okorikwa omotinyi oyo otaraera ere moche monyore shiringi elifu eyemo ase chisimi chiaino otebire ng'a tanya korora iki bono otebire ng'a elifu nenke igo mokorika bono oyo erieta ria omogaka ase omong'ina omogotu nori omorendete gochia moino lakini oyo obwate esimi ere nabakorika eriaye otebire kera omonto motenyi oyo otoraera naende inche egaranti mokonyora 1500 echinkando nase echiga twachanga igo kobakonya korika edagika eyemo omogaka oresi omogaka anunda na bang'ina bande babere bande chimaegari baochigwe nkeke barora agaiga tekoba igo mokire igo oyo ore above 90 years
mbale basaba amabaga batanyara gocha ase eng'encho kiafya barabura inche mbaetere mbakwani tari boigo igo bono inu karansa buna mukirete igo ase ori mugakora esikeno aya nondo otagete gokwana atowakirishe na inu karansa igedeka ya moiga aya moikaranse Afrika yali rori sakara rona abagambi mbara abagambi barentete gaiga no confirm amarieta agari egere gatwa confirming kande gato kuba transport yo kugenda tumenye mbarenga muri onde taeteri onde na inu muri nditaba gotumbia mono nandi genderera kubarenda nandi buna mwatebe gente keni gice kigenderere kengusabana nabake muri muruchi bakaiga abana simba arati otomo mongi nawe bakaga mbia mono korona bagambiro chakira abagambi mbabwata abantu erisiri yabo lika no mokonyo yo Napanda chok. Rangi.